Naibag nga oras sa kaprobinsyaan. Idaron mi kada kayo dagiti napapatag adamdamag manipod. Ti Kapitolyo ti La Union. Daytoy ti baro atimak ti Kapitolyo News Program. Ikatulagan. Agbayad ti amilyar on time. Daytoy ti kangrunaan a mensahe nga warwaragawag iti Provincial Government of La Union iti naisayangkat a motorcade iti Oktubre 17. Pasat daytoy iti tax caravan nga indauluan iti Provincial Treasury Office ken ti Office of the Provincial Assessor. Ito'y apo iti activity iti Provincial Government of La Union. Tapno maira wagawag tayo iti programa iti Provincial Government patungkol iti panagbayadan iti bubuwis tayo or di makunkuna nga amilyar. Tinurong dagiti duwa nga opisina dagiti ili ijay primera ken segundo distrito iti probinsya tapno palagipan ken alukuyan dagiti kaprobinsyaan seknan iti obligasyon dagitoy iti panagbayadan iti amilyar wenno ti real property tax iti sanikwada. Kagiddan daytoy ti panakaykabit dagiti information education campaign materials karagiti tricycle, business establishments ken karagiti munisipyo. Nakaawat pa iti leaflets dagiti tricycle drivers ken dagiti residente iti nabisita nga ili. No kunada garudan taxes are the lifeblood of the government. So daytoy aramidan iti Provincial Government of La Union nagdakkel apo ti impact na no maamuan iti kaprobinsyaan tayo nga kasapulan gayam iti agbayad iti taxes tayo. Syempre adumat iti resources iti gobyerno nga maisublidan to iti tao sa pamamagitan ng mga programs and projects na i-implement ni provincial government. Ngem ti kangrunaan na tampok iti aktibidad katipan na kay waragawag iti diskwento a maawat dagiti kaprobinsyaan a nasapa ken kusto nga oras nga agbayad iti amilyar. Maipakaammo or mairawagawag iti tattao nga iti panagbayadan iti taxes no agbayad da iti advance payment at daapo iti 20% discount nga ma-avail da. Ken no agbayad damat iti prompt payment or no agbayad da between January 1 to March 31, 2024 ket prompt payment ajay at damanon iti 10% discount nga ma-avail iti taxpayers. Na minsan manen anay pakita ditoy dagkay kaysa ala Union probinsya nihan babaan iti aktibo a partisipasyon ken suporta iti tunggal ili iti daytoy nga inisyatibo iti PGLU. May salaang daytoy karigi iti advokasya ni Governor Rafael Veronica Rafi Ortega David tapno mapapigsa ken mapapaspas ti panagkolekta iti buwis iti tunggal munisipyo. Napatag daytoy tapno mapapaspas ti panangbukal kadagiti programa ken panakaipaay iti serbisyo kadagiti kaprobinsyaan. Agtultuloy met ti panangawis iti PGLU ken ni Gov Rafi iti panakipagla Union probinsya nihan dagiti kaprobinsyaan. Babaan iti panagbayad dagitoy iti amilyar iti kusto nga oras tapno mapagtali na ti progreso iti probinsya iti La Union. Itinagan ni Governor Rafael Veronica Ortega David daytoy tigayem ken kabsatyo John Martin para iti Provincial Government of La Union. Baro atimak ti Kapitolyo News Program.